Kipas angin kencang tapi estetik. Tiap kali pembelian dapatnya kayak gini, belum dirakit. Jadi kita rakit sendiri ya. Untuk merakitnya gampang banget kok. Nanti ada panduannya atau bisa juga tinggal ikutin cara di video ini. Untuk tinggi kipasnya bisa di-adjust. Kalau mau tingginya full dipasang kedua tiangnya. Tapi kalau mau pendek bisa dipasang satu aja tiangnya atau tanpa tiang juga bisa. Cuma dipasang kepala kipasnya aja. Pokoknya disesuaikan kebutuhan. Aku beli kipasnya di harga 205.000, udah sampai di depan rumah. Untuk mengatur kekuatan angin dan arah kipas, ada di belakang kipasnya ya. Yang mau samaan bisa cek keranjang di video ini. Cek sekarang sebelum kehabisan. Oke.